kan Father Delano Alcon A. Mocoro, ha kaupayan han ngatanan, ha kaupayan han kada usa, mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para han tanan nagtuparan ha aton nasod, halawhagan hira han Espiritu Santo, maabri nira hunahuna ug kasingkasing, dapat an tagsa-tagsa nira nga kaluyahan, para magkaada hin kalinaw ug kaparayan, mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para han aton mga ginikanan, labi na ini ha anhi binilyan nga ipadayon nira an pag-amping ug pag-ataman dida ha paghatag hin kaupayan nga kakadtuan ha ira mga anak. Mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para han tanan nga magturutdo, mga katekista nga naghahatag han ira panahon para ha pagpalambo han Kristohanon nga pagturun-an ug para ha amon nga mga kabataan nga hira makabaton hikadisig dida ha pagserbisyo ngan pag-alagad ha Dios. Mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para ha amon mga kabataan nga makarawat han lawas ni Cristo, ha una nga higayon nga makabaton kami hin kadasig hin paghigugma ngan pagserbi kan Jesus dida han pagsagyaw han iya gugma ngadto han tanan nga mga kabugtoan, eskwela ngan kasangkayan. Mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para han ngatanan nga mga kalag ha purgatoryo, labi na adtong mga kalag nga pinangingitan ngan aton hinigugma ha kinabuhi nga harani ha aton mga kasingkasing, nga unta pasayloon hira han ira mga sala, para makaambit hira han kalipay nga waray katapusan. Mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Ginoo, makagarahon nga Dios, imo kami gin-uros sa isip usa ka banay. Pamatia an amon mga pag-ampo, ngan buligi. Paroko, Reverend Father Delano Alcon A. Mocoro, ha kaupayan han ngatanan, ha kaupayan han kada usa, mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para han tanan nagtuparan ha aton nasod, halawhagan hira han Espiritu Santo, maabri nira hunahuna ug kasingkasing, dapat an tagsa-tagsa nira nga kaluyahan, para magkaada hin kalinaw ug kaparayan. Mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para han aton mga ginikanan, labi na ini ha anhi binilyan nga ipadayon nira an pag-amping ug pag-ataman dida ha paghatag hin kaupayan nga kakadtuan ha ira mga anak. Mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para han tanan nga magturutdo, mga katekista nga naghahatag han ira panahon para ha pagpalambo han Kristohanon nga pagturun-an ug para ha amon nga mga kabataan nga hira makabaton hikadisig dida ha pagserbisyo ngan pag-alagad ha Dios. Mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para ha amon mga kabataan nga makarawat han lawas ni Cristo, ha una nga higayon nga makabaton kami hin kadasig hin paghigugma ngan pagserbi kan Jesus, dida an pagsangyaw han iya gugma ngadto han tanan namon nga kabugtoan, kaeskwela ngan kasangkayan. Mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Para han ngatanan nga mga kalag ha purgatoryo, labi na kadtong mga kalag nga pinanhingaliptan ngan aton hinigugma ha kinabuhi nga harani ha aton mga kasingkasing, nga unta pasayloon hira han ira mga sala, para makaambit hira han kalipay nga waray katapusan. Mag-ampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatia an amon pag-ampo. Ginoo, makagarahon nga Dios, imo kami gin-uuros ha isip usa ka banay. Pamatia an amon mga pag-ampo, ngan buligi. O Ginoo, ikaw la an bugtong, paglaom, kapawa han kamadulom, kay ako magpadayon, Ginoo, ha pagserbi ha imo, ha pagtuo, kay ako madangog ha imo, ha kasakit ngan kalipay, tubto nga ikaw matay. Ikaw la an bugtong, paglaom, kapawa. Pag-ampo han mga ginikanan, layon pagkaluhod. O Ginoo, upod la malipayon nga kasingkasing, upod la malipayon nga kasingkasing, ginahalad namon ha imo, ginahalad namon ha imo, ini nga amon mga kabataan, ini nga amon mga kabataan, natapod kami, natapod kami, han imo dayuday nga bulig ha ira. Han imo dayuday nga bulig ha ira. Ipaharayo gad hira, Ginoo. Ipaharayo gad hira, Ginoo. Han damo nga karat-an. Han damo nga karat-an. Hinin kalibutan. Hinin kalibutan. Basi hira dayuday. Basi hira dayuday. Ada han imo kamaupay. Ada han imo kamaupay. Ngan gugma. Ngan gugma. Basi hira man pagpuy-an. Basi hira man pagpuy-an. An imo pagtawag ha ira. An imo pagtawag ha ira. Dida han Kristohanon nga dignidad. Dida han Kristohanon nga dignidad. Magin tangkod unta hira ha imo. Magin tangkod unta hira ha imo. Ngan mag-ukoy. Ngan mag-ukoy. Hinin kinabuhi. Hinin kinabuhi. Nga mabinuligon han iba. Nga mabinuligon han iba. Basi ha bug-os nira nga kinabuhi. Basi ha bug-os nira nga kinabuhi. Amo han pag-alagad ha imo. Amo han pag-alagad ha imo. Nagsasaad kami. Nagsasaad kami. Ha bug-os nga kinabuhi. Ha bug-os nga kinabuhi. Hin pag-ataman ha ira. Hin pag-ataman ha ira. Nga an dayuday nga tinguha. Nga an dayuday nga tinguha. Ha pagtutdo ha ira. Ha pagtutdo ha ira. Basi magin suok ha imo. Basi magin suok ha imo. Pinaagi hin pag-ukoy. Pinaagi hin pag-ukoy. Han amon kinabuhi. Han amon kinabuhi. Ngan magin maupay nira. Ngan magin maupay nira. Nga susbaranan. Nga susbaranan. Amen. Amen. O Ginoo, nangangamuyo kami nga imo ampingan an amon mga anak para magpabilin an imo kaupay ngan gugma. O Ginoo ko, buot namon nga mag-ukoy hira dida han halangdon nga imo Kristohanon nga pagtawag, tuguti hira nga mag-alagad ha imo, nga magin mahinatagon ngan magmaagkop ha bug-os nira nga kinabuhi. O Ginoo, nag-ampo kami ha imo nga unta imo hira ampingan para magpabilin nga matinud-anon ha pagserbi ha imo. O Ginoo, nangangamuyo kami nga imo ampingan an amon mga anak para magpabilin ha imo kaupay ngan gugma. Franz. Sophie May Arnosa. Hanny Lorca. Connelly Duran. Chanel May Evangelista. Jenshi Mahilo. Lera Jane Casio. Erica Mercado. Curly Jane Somoza. Eric Campos. And Donna Jane Lepasana. Pakpakan nato sila.